Bizim arabada şey var, onu da yapabilir misin? Arabayı kilitlerken şoför kapısını kilitliyoruz. Ondan sonra tuşa basıyoruz. Diyelim. Açarken hepsi açılıyor. Bakarız da. Accent Era. Kumandalı anahtar. Sustalı model istedi müşterimiz. Biz de yaptık. Accent Era. Sustalı anahtar yapımı. Başarılı. Arkadaş anahtar 0544 505 69 69. Değişik modellerimiz var. Yaklaşık 25 değişik modelden müşterimiz bunu beğendi. Bunu yaptık. Accent Era. Sustalı anahtar yapımı başarılı. Bu aracın tüm anahtarları kaybolsa da aracın yanında anahtar yapabiliyoruz.